tuletan meelde, ma arvan, natuke varasemad aega kui siis, kui sina Tallinnas elas. See siin on ikkagi 20. stiil rohkem. Ja, aga ma mäletan, et kui me külas käisime kuskil onude pool või siis oli niisugused toad. See oli siis Tammsaare oma tuba, ma oletan. Siin ta magas nähtavasti. Ja siin ta siis kirjutas. See on tema kirjutas laud ju. See on tõesti uhke. Küsimus, kas tohib istuda? Ma olen häbematu ja istun. Näed. Aastal 67, kas sa käisid koos Ennuga Eestis? Ei. Ei. Olid üksi? Ja peale selle läksin sala ja isa ei teadnud. Isa oli pärast kohkunud, kui ta teada sai. Me kodused olid väga selle vastu ja meil oli kolm väikest last. Ja teatud hirm oli ikka, et äkki midagi seal juhtub. Ma isegi mõtlesin, kes mu naise üle võtab ja oolt kannab, kui ma ära lähen. Ja siis ma mõtlesin, et see on kõige parem sõber, aga ma unustin ära, et me läksime koos Eestis. Kui Enn käis Eestis 67, see avaldas temale õudset mõju, nii et kui ta koju tuli, siis ta istus terve järgmine öö ja vist ka järgmine päev ja ainult rääkis. Kaks ööd, päeval olid lapsed. Ja lindistas. Mina oleks ka juhatnud Eestisse minna, aga noh, ma seekord ei käinud, aga ma võtsin selle nagu Ennu jutustuse endale. Enn ei tahtnud seda romaani kirjutada, aga mina võtsin ja kirjutasin siis Tiiger, mis on öelda Ennu reisi kirjeldus sisse pandud oma minu tegelasse. Mul on siin eksemplar Tiigrist, kus on üks kuusnurk sees, mis näitab seda, et seda võis raamatukogudes olla, aga eri fondis. Tiiger on üsnagi rusuv ja masendav raamat, painav. See on nagu konfliktiraamat, konflikt meie kahe kodumaa, kahe ühiskonna vahel ja kahe põlvkonna vahel, tähendab see isa ja poeg. Ja siis poeg, eks ole, tema tahaks Eestisse minna ja tema kohtab ühte Eestis elavad tüdrukud ja nii edasi. Aga see isa rajub ikka oma põhimõtteid. Aga siis seal sees on näiteks sõjahirm. Täitsa meie isiklikult see juhtus. Tähendab, meile oli see sõda, lapsena, mis me üle elasime, see oli niivõrd nagu verre läinud, et ühel õhtul me istusime Rootsis, meil olid juba lapsed, kõik oli rahu. Korraga hakkas häire undama. Esimesel esmaspäeval kell 3 alati kontrollid. Ja nad kontrollivad seda häire töötavad. Ja see käib praegu päeva. Aga igatahes, see hakkas üks õhtu undama üle Uppsala linna. Ei, me hakkasime otsima tekki ja patsi, et minna varjend. Keldrisse jooksma. Kuna rootsad ei reageerinud üldse. Ja kui see esimene šokk läks nagu mööda, siis hakkasime vaatama, mis teised inimesed teevad. Tänaval ei paistnud midagi. Aknad olid kõik nagu valgustatud. Inimesed istusid rahulikult. Ma söögin lauad, aga keegi ei reageerinud. Ainult meil oli see. Panime raadio peale. Seal oli kerge muusika, siis saime aru, et see on ikkagi tehniline viga. Ja vale häire. Sõda oli sisse kodeeritud. Jah, täpselt. Kui ma vahel võin segada 9. märtsi öö ja siis laevaga põgenemine, ma ei ole jäti kiriklik, usklik omamoodi, aga ma hakkasin palvetama, kui need pommid kukkusid. Ja seda ma olen teinud iga õhtu sellest saadik tähendab. 9. märtsi ööst 44. aastast saadik, see on verre jäänud. Kuigi see sõjahirm, ütleme, nüüd viimased 2-30 aastat on nagu hakkanud ära kaduma, aga varem ootasime ikka seda uut sõda. Meie vanemad, nemad ju kartsid sõda või tähendab, nemad arvestasid, et kolmas maailma sõda tuleb. Nii et minu vanemad isegi, nad ostsid kokku suhkrut. Isa töötas metsade kaardistajana.
otsis kohti, kuhu saaks ennast ära peita või hoida ennast varjul seni, kui siis ameeriklased tulevad. Siis juba Rootsis või? Jah. Rootsis jah. Ja miks pärast paljud nendest 22 või 30 tuhandest, kes Rootsi jõudsid 44, nendest läksid ju edasi Kanadasse, USA-sse, Austraaliasse, ma ei tea, mitu tuhat. Just hirmu pärast. Ma arvan, et 1-3-4 tuhat kindlasti. Põhjus oli kaks. Üks oli legionääride väljaandmine 45-46, mis, no sellest me rääkisime varem. Aga teine oli Korea sõda, mis puhkus 1950, kust Põhja-Korea Stalini heaks kiiduga ründas ja siis me arvasime, et sõda tuleb. Raamat algab ja lõpeb ühe sama stseeniga varjendis. Ja. Sireen varjendisse jooksmine ja raamatu viimane lause on, siis langeb esimene pomm. Ma algan sellega, et see oli nagu vale häire ja et polnud midagi karta, aga siis lõpeb sellega, et võib-olla siiski ongi päris. Pagulaskirjandus oli väga suurel määral Eesti saatuse lahti kirjutamine endale, teistele kogu maailmale ja seda nagu läbib ikkagi selline rusuv või pessimistlik noot. Kui palju üldse kirjutati sellist kirjandust pagulaskonnas, mis ei tegelenud üldse Eesti teemaga? No, Ristikivi ajalused romaanid, Kolk on kirjutanud ju Rootsi elust. Need üldiselt muidugi oli ikkagi Eestiga seotud, aga meie oleme teine generatsioon, tähendab, et meil see endasõjaaegne Eesti, sealt pole palju midagi kirjutada, me ei teadnud sellest nii palju, et meie tegelesime ikka oma ajaga. Ja siis, kui ma lisaks veel pidulikule marsile, siis see oli natuke nagu ettevaatamine, eks ole. Tähendab, vabariga aastapäeva kõnede eeldus oli tegelikult kolmas maailmasõda, et Eesti tuleks uuesti vabastada. Keegi aga ei mõtlenud seda mõtet lõpuni, aga mina üritasin lõpuni mõtelda nähdab ja noored tahtsid saada mingid konkreetsed tulemusi. Mul oli ju teine idee poliitiliselt ka, mida ma pidasin 64 ühe ettekande Uppsalas Eesti üliõpilaskond Rootsis suvepäevadel, tähendab, et meil oli vabariigi valitsus eksiilis, aga meil oleks vaja tunnustust ka maailmas ja näiteks Puna-Hiina poolt. Puna-Hiina ju ei tunnustanud Eesti, Läti ja Leedu inkorporeerimist Nõukogude Liiduga. Neil olid oma kaardid, kus need olid iseseisvad riigid. Nii et siis ma leidsin, et Hiinaga oleks võinud seda asja arendada ja Hiina poolt anti natuke mõista, et võiks. Aga seal on see eestlaste konservatiivne suhtumine, et ne ei saa. Kõik on ühesugused punased üle maa kera, eks ole. Eestlastel on sageli küsimus meetodides, eks ole, ja siis vaieldakse meetodide üle. Minu meelest meetodid on palju vähem tähtsad kui siht. Peasid sihi kätte saab. Lõppsiht oli muidugi kõigil sama, et Eesti peab vabaks saama. Aga kas need Eesti pagulased Rootsis olid siis Rootsi kodanikud või nad olid midagi vahepealset? Ei, no algus oli nõndavõtud välismaalase pass. Rootsis nõuti 7 aastat Rootsis elamist, keeleoskust, et saada Rootsi kodakondsus ja nii, et kõige varem siis 52 siis hakkas saama. Ja siis suurem osa kõik võtsid Rootsi kodakondsus. Ja ma olin Rootsi kaitseväeteenistuse teinud ja no, arstina peaaegu leitnud on. Nii et. Aga küllalt pea te olite ikkagi juba ka ühiskonna tegelaste ridades. Näiteks te olete olnud mõlemad parteiliikmed. Aastal 66-79 te olite liberaalse parteiliikmed. See oli, ütleme, noorte loodud liikumine. See oli natukene protesti liikumine, et oleks kontrast nagu vanade vastu. Juhu, see loodi kui erakond, eks ole. Aga siis eestlasel on nii, et üks organisatsioon, teise ei tohi minna, eks ole. Minul oli üksinda juba see idee, et igale poole lähen kaasa, eks ole, kui ma tahan rääkida, ma olen igal pool kaasas, mitte välja marssida, vaid sisse astuda. Ja sama siis liberaalne erakond võttis ka sama idee, et meil oli see väga range dualism, ütleme, Rootsi eestlaste esindus, mis valimiste põhjusel loodi ja teine oli Eesti rahvusnõukogu, mis erakondade peale ehitas ja seal oli ka valitsus taga. Need oli nagu koer ja kass tähendab täitsa erinev. Aga liberaalne erakond, see oli tähendab... Aga liberaalne erakond läks mõlemas. Nende põhikirja oli juba lähtus sellest, et kontakti Eestiga. See liberaalne erakond oli siis pagulas eestlaste erakond, eks? No pagulas noorte eestlaste erakond, jah. Et seal mingisugust väljundid, ütleme, Rootsi... Ei. Ei, midagi Rootsis. Ei.
Ei üldse mitte. Ja ütleme üldse Eesti erakond, neil oli ju mingi kontakt vastavate Rootsi erakondal, näiteks sotsiaaldemokraadid Mikkelsoniga eesotas, neil oli tead suhted Rootsi sotsiaaldemokraatiga, kes olid võimul väga pikka aega ja tänu sellele Rootsi riik andis ju toetust Eesti koolile ja muidu ja need rahad läksid siis rahvusnõukogu kaudu, aga Ree oleks Rootsi eestlast esindus, oleks tahtnud ka nendel rahadel ligi saada jälle üks põhjus, mis pärast see vastuseis oli. Astusite sinna liberaalsesse parteisse ühele samal aastal ja ka lõpetasite selle partei staaži ühele samal aastal. Miks te sünkroonis tegite? Abielus. Miks te välja astusite sealt? Ei astunud ei, välja, ei see astunud, suri välja. Aga see hajus see lihtsalt. Lõppes lihtsalt ära. Lõppes ära. Sinu kõige tähtsam ühiskondlik roll on ilmselt Eesti rahvusnõukogu üldkogu ja juhatuse liikme roll, võib nii öelda? Ma ütleks, et ma käisin seal ja võtsin osa, eks ole, aga siis ma ei peaks seda nii hirmus tähtsaks. Ma olin nagu öeldud, ma olin ka Rootsi eestlaste esindusliige, ma olin Eesti komitees. Ma oleks tahtnud tegelikult saada Vabariigi valitsuse eksiilis liikmeks, aga sinna said ju parteide või erakondade kaudu, nii et sinna ma kunagi ei jõudnud. See oli 60 aastate periood, ma leidsin, et ma pean igal pool osalema, et ütelda oma sõna ja oma arvamist ja seda ei saa ju ütelda, kui sa ei ole seal. See rahvusnõukogu ilmselt siis oli otseselt seotud Vabariigi valitsuse eksiilis? Jah, võib ütelda, et ta oli nagu selle katusorganisatsioon minnes mõttes, sest juhtkond oli ju sama mingil määral. Aga samas oli ta ka see organisatsioon, kes arendas nii-öelda poliitilist tegevust väljaspoole ja väga konkreetselt. Eks oli igasugused memorandumid ja liikumised, tähendab otseselt sihtis nagu Eesti vabastamise poole. Aga selle taga olid erakonnad ja ütleme aruliselt mitte nii väga suur pagulaskond. Aga kas rahvusnõukogu tegevusel ja Vabariigi valitsuse tegevusel, siis eksiilvalitsuse tegevusel oli ka mingisuguseid praktilisi või käegakatsutavaid tagajärgi? See tegi, et need asjad tulid Rootsi teadusse, Rootsi ajakirjandusse, nad organiseerisid üritusi. No kui Hruštšov käis 64 Rootsis, eks ole, siis kõik need vastudemonstratsioonid, nendega olid need organisatsioonid seotud. Aga mitte pagulasvalitsus? Ei, pagulasvalitsus oli ju niimoodi, et Rootsi oli aktiivse poliitilise tegevuse ära keelanud. Oli öeldud, et te võite olla siin, aga mitte midagi teha. Ja need koosolekud toimusid nii enam vähem jutumärkides põrand all. Ja inimesed üldse palju selle ajal ei teadnud selle. Kui tõsiselt võetav see Vabariigi valitsus eksiilis oli teiste riikide valitsuste jaoks? No üldiselt riigid ei tunnusta valitsusi pagulusest. Nii et Eestil olid ju legaalsed esindused, saatkond Londonis, peakonsulaat New Yorkis. Ja need hoidusid ametlikult vähemalt, et nendel oli mingit ühist, sest need riigid nagu ei tahtnud kuuldagi sellest valitsusest eksiilis. Aga ta oli ju põhiseaduse järgi moodustatud ja ta oli lihtsalt olemas, kui vaja läheks. Nii võiks. Tähtis oli põhimõte, mitte praktika. Ta ei tegelenud mingi aktiivse tegevusega. Aga USA presidendiga kohtuti ja kätt suruti? Ei. Ei. Seda tegi Kaiv ja seda tegi Jaakson, tähendab, peakonsul New Yorkis. Aga siis Rei käis ju Washingtonis ja sai seal poliitikutega kokku, aga nagu natuke nagu mitte ametlikult, eks ole. Et võib ütelda, et see asi tuleb nagu saab oma tähtsuse tegelikult, kui Eesti iseseisus taastatakse. Aga see rahvusnõukogu ja eksiilvalitsuse liikmed, need härrad, väga paljud esimese vabariigi aegsed riigitegelased, kas nad kuidagi väljendasid ka midagi ootamatut või üllatavat tänapäeva seisukohast vaadates või? Ei, ma ei ütleks seda. No tähendab, seal eesotas istus alguses August Rei, üks Eesti Vabariigi loojatas. Mina loen enne nelja suure hulka. Peale selle riigi vanem oli ta nii, et seal oli aga ta oli sotsiaaldemokraat ja paljudel olid sotsiaaldemokraadid
punane lipp, umbes nagu kommunistid, eks ole tehtud suurt vahet, nii et sellepärast sotsiaaldemokraadid ei olnud eriti populaarsed ja reid ei armastatud. Ja edaspidi oli Varma, no Varma oli liberaaldemokraat ja temaga saadi paremi läbi, Kint oli kuskil põllumeeste kogust ja paremal pool, nii et nad olid, aga nende tähtsust paguluses ei olnud eriti suur. Ja paljud üldse ei tunnustanud seda, aga, kui naersed selle üle, et see on viivakassi mäng. Ma ütleks, et nad ei teadnud üldse, kuna ei, see oli, see, sellest ei räägitud ja kirjutatud peaaegu midagi. See esimene 10 aastat, kui see valitsuse loomine oli, kui küsimus oli, kes saab nii-öelda presidendi funktsiooni, siis oli palju juttu sellest ja pärast seda enam ei räägitud üldiselt. See suur grupp sellest 80 000 eestlast, kes põgenes, eks ole, siin võibolla on üks 4-5 tuhat, kes on see aktiivne grupp. Teised elasid oma igapäevast elu ja võtsid rohkem ei, oma keele. Ei, olemine oli identiteet. Seepärast me elasime ka oma igapäevast elu, käisime oma Rootsi tööl. Sina olid haiglas, mina olin kooliõpetaja Rootsi koolis ja poes igal pool ümberingi kõik on rootslased. Noh, natuke käisime eestlastega läbi. Aga meie identiteet oli kogu aeg, et me olime eestlased. Organisatoorset tegevust oli väga palju, eks ole, ka nädala sees, kui me nii räägime, eks ole. Aga muidugi kõik see tegevus ja tegemine, seda tuli teha vabal ajal. Aga nii tegid ka pagulaskirjanikud, eks ole. Nad kirjutasid õhtuti, laupäeviti, pühapäeviti, puhkusel ja muidu. Ma ei mäleta, kes see ütles, et siis oled natuke väsinud, aga siis minu vastus oli, et ristikirjaraamatud on siiski päris head. Küsimus on, mida sa tahad teha, eks ole? Kas lähed päikest võtma või kirjutad raamat? Millal te üldse hakkasid liikuma pagulaskirjanike seltskonnas ja tegelikult nagu ühiskonnategelaste seltskonnas? Kohe siis 65, kui minu raamat välja tuli. Siis no 67 nagu ilmus tal novelli kogu ja kaks raamatut oli vaja, et välismais Eesti kirjanike liidu liikus saada. Kooperatiivi seltskond siis kutsus meid ka. Kutsus mind tegelikult, sellepärast mina olin siis kirjutanud ja me käisime olin nagu kooperatiivi liige. Aga Enn on alati niisugune, et tema tahab kaasas olla. Ei ole ainult seda, vaid me sõitsime autoga ja minul ei ole juhi lubasid. Elgal on, eks ole, peale selle. Nii et me sõitsime kahekesi ja Kangru kutsus siiski mõlema. Me käisin 65 Lundis Eesti kirjanike kooperatiivis ja siis 67 ka. Me Eesti kirjanike kooperatiivil on oma maja, väike maja, kus nad seda tööd tegid. Ja sellel külalistuba seal me ööbisime ja me olime seal, ma ei mäleta, mitu päeva, 2-3 päeva. Ja siis, no nagu öeldud, Kangru oli huvitav. Elga ilus naine ja seda nagu praegu ka, aga noorena on naised võibolla natuke siledamad ja siis meeldis nendele sakstele. Nii et Uibobu oli seal ja teised. Uibobu oli samas üliõpilaste seltsis Raimlas, kus mina, nii et me tundsin teda juba ennem. Ja siis välismaine Eesti kirjanike liit. No Elga oli seal ju liige ja see mulle täitsa ei meeldinud. Seal olid kõik need mehed, kes keksid ta ümber ja oma naissina üksinda jätta. Mina arvan ka midagi. No igal nii oli ja siis ma kirjutasin oma romaani ja novelli kogu ja siis ma sain ka sinna kontrollima. Aga muidugi mina olin raksus nendega, sest mina ei aksepteerinud sensuuri. Tähendab, me räägime nüüd kõlblusest ja erootikast ja seksuaalelu kirjeldusest ja niimoodi. Tegelikult kõige konservatiivsem oli kooperatiivi korrektor Helmut Pürkop, kes enne sõda oli looduse kirjastuse korrektor. Kõige vanemaks pagulaskirjanike põlgonnaks või põlgonna esindajateks võib ilmselt pidada Gustav Suitsu ja Johannes Aavikut. Kas teil nendega oli mingid kokkupuuteid? Ei, minul oli nii palju, et ta luges seda Eesti noorust Andrus Saareste, kes mõlemad olid sotsiaaldemokraadid, eks ole, Suits ka. Ja siis Suits laenas, meil ei ole teda isiklikult kohtanud ja siis kui ta 3 kuud oli laenanud, meil oli ainult üks päev laenuaeg, eks ole, siis ma kirjutasin talle kirja, et ma tahan tagasi, siis ta kirjutas pika kirja nõu ja nii edasi. See kirja on kirjandusmuusium, siis ma sain August tagasi. August Tailitit kohtasime põgenike laagris või olime samas laagris. Ja samati Mälguga olime ju samas laagris. Minu jaoks oli Kivikas palju tähtsam, eks. Aga siis sellest nimelt marmurtahvlid ja nii edasi. Ja tundsin põgenike laagris, tundsin teda isikult ja poja käisin tihedalt läbi. Me tegime seda ajakirja Eesti noorust. Ja see oli ka sellepärast, et see juhtus siit samasse põgenike laagris. Ja muidugi. Juhused mängivad rolli. Aga Undar Jatsoniga saite ilmselt väga palju kokku. Ütlesime tere. Ei.
Ütlesime, et tere, no palju, aga... Või tähendab siis, kui meie hakkasime üldse nagu või meid kutsuti sinna kirjanike seltskonda, siis nemad olid nii vanad, et nemad jah, veel osalesid natuke, aga ütleme, et enam ei... Jaan Grossi, endine õpetaja Vestolmi gümnaasiumist, Valte Tauli, organiseeris Eesti kultuurikoondise nagu eraldi. Et ma olen tere, ütlen Maria Underile, aga mitte rohkem. Eraldi organisatsiooni ja nemad tegid väga palju kirjandusõhtuid, kus meie ka esinesime, eks ole. Ja siis... Meil läks üsna hästi need esimestega, aga seal olid ju Underi Atson, nii et me ütlesime, et Ere ja Elga on siin ja seal piltide peal, aga me mingit juttu ei ole ligemalt rääkinud. Ei, esimest korda, kui me nägime, kui Underi Atson oli, siis Enn ütles mulle, mine nüüd, ütle talle, et Ere, hakka rääkima nüüd. Ei, no PR on väga lähtis. Mina ei oskanud midagi talle ütelda, eks ole. Tere ütlesin, aga oli suur autoriteet ja... No Atson teadis sind, kuna ta see krõbed arvustus oli kirjutanud. No nii et nii palju, aga muud... See mingil läbikäimist ei olnud. Ja Under oli üldse vaikne ja tagasoidlik ja Atson oli nagu ees, eks ole. Nii et see kuju, mis seal rahvusraamatukogu ees on, see ei ole Under. Ta ei käitunud niimoodi, peal seal ei ole seal Underi nina ka mitte. See Underi on sirge nina, mitte mingi näps nina. Aga siis Under oli nagu vaikne ja naeratas selle. Ja kuna Atson oli nagu ees ja Atson ilmselt tüüris ka, mida Under pidi ütlema. Under ju tegi ümber selle kõige erootilisem luuletus, mis tal on. Helged sonetid. Ja just. Ja Sire Kiin kirjutab, et Under ise tegi seda. Ma olen üsna veendunud, et ta tegi seda Atsoni käsul, et ei ole mingi kirjaslikku jälgi. Aga kui inimesed on abilus, siis neil on suud peas nagu veel rääkida üksteisega. Ja seda ma arvan, et kindlasti tegi. Nii et ma arvan, et see ei olnud Under, kes seda muutis, vaid seda muutis Under Atsoni nõud. Ta oli ikka väga konservatiiv. Atson kuulus ikka sinna paremas äär ja poliitiliselt ka. Ja see Semper üritas ju kontakteerida nendega Rootsis. Nad käisid 56 esimest korda Rootsis, siis oli see nõukene delegatsioon valval. Seal oli Deborah Varand ja seal oli Smuul ja siis. Aga ma tean, et näiteks Kalju Lepik on seal ühel istumisel, tema poetab ennast enam Semperi kõrvale. Jah, sest mul on olemas üks Smuuli raamat, ütleme Kalju Lepiku raamat pühendusega Smuulile. See pühendus on väga sooja sõbralik. Et võis tekkida ka selliseid lähedasemaid läbikäimisi Eesti. Ei, no tegelikult ju Lepik tahtis muidugi Eesti saada, aga väljaspoole tema hoidis väga nükest teravat, eks ole mustvalget joont, et Eesti täielikult vabaks ja ennemina sinna ei tule. Nii et ta on natuke kahe paik. Aga niisugust tegevust on rohkem olnud. Arvo Mägi hoidis ka teravat joont, aga naine käis Eestis, eks ole, nii et... Ja Arvo Mägi pidas ka tihedat kirjavahetust eestlastega ja... Ja no, Bernard Kangrul oli tihe kirjavahetus Endel Sõglaga. Ja poliitiliselt oli nad kumbki omal pool, eks ole. Nii et ja Sõgel saatis juba 40 aastatel kõiki raamatuid Kangrule, nii et aga nad muidugi poliitiliselt olid väga erinevad. Ja Kangru jutustas neil, et ta oli Sõglale ütlen või kirjutan, et sa oled küla kurna ja poeg tegelikult ja nii edasi. Aga siiski toimus, nii et seal see eestlaseks olemine oli siiski mingil määral tähtsam, eks ole. Aga meie pooldasime läbi käimist pea asi, et ei anna kedagi ära. Kõikidega ainult põhimõte oli see, et mitte rääkida teistele eestistunud inimestele seda, mida me eelmistega olime rääkinud. Milline oli Bernard Kangro inimesena? Muhe. Muhe väga edev. Päris suure jutuga. Tal oli ka niisugune disaini meel ja fotode ja piltide meel, aga ma arvan, ta ehitas endale monument, eks ole. Ei tea, mulle ta väga meeldis, tal oli võluv isik. Ta oli muidugi nagu kirjanikud üldse väga egokesksed, eks ole. Ma arvan, et ta arvas ja ta teadis täpselt, kuidas kirjandus peab olema, aga meil oli muidugi see tõrge, et ta ei aksepteerinud tal minu vaadet, ütleme, no eriti seksuaal erootilise osas kirjanduses ja seal ta natuke kartis mind. Pärast seda, kui Elga Kasjabrohtu oli ilmunud, kas oli mingi laulupidu või mingi üritus, ta käis ikka Stockholmis
selle kooperatiivirahva koosolekutel ja siis elas siis hotellis, nii et ta kutsus meid sinna pärast ja siis ta mõtles mind purju joota, aga no see ei õnnestunud eriti, nii et mind peeti ikka nõpseks vihaseks kurjaks noormeheks selle. Karl Ristikivi oli vist hoopis teist sorti mees kui kanguru. Vaikne ja leebe. Ja siis hea tahtlik. Ainukene, kes tõesti midagi hea tahtlik mulle kooperatiivi sellest kolleegiumi seltskonnast on ütlenud, sest nad lükkasid mu raamatu tagasi. Ma andsin nad ise välja. Oli Ristigi. Ütles, aga natukene kinnine, et ega temale nagu ütleme isiklikult lähedale ei saanud. Jah, aga ta siiski, tal oli huumori meel ja niimoodi, nii et ta oli natuke õnnetu inimene, eks ole. Ta oli äbelik, tal oli raskusi läbi käimistega ja nii edasi, eks ole. On ju siin Eestis arutatud, et nagu ta oleks olnud homoseksuaalne, see on nonsens. Ta kartis naisi. Aga ta ei jätnud ju nii õnnetu mulje, kui siis nüüd päevikust ilmneb. Ei, no see on natuke aastuspäevik, aga ta pingutas, kui ta välja tuli. Ta õpetas mulle maateadust Uppsala Eesti täienduskoolis ja seal oli ju kuiv ja igamali. Ristikivi ei domineerinud seda kirjanike seltskonna. Seda tegi kindlasti Kangro ja Kolk ja... Lepik. Ja Lepik domineeris eriti. Nemad olid suure jutuga ja... Aga Ristikivil oli vaja mingit kontakte, ta oli üksi. Et ta nii suur kirjanik on nagu... No see õieti suureks on ta saanud pärast Eesti isesisuse taastamist Eestis. Tema neid Euroopa romaane ilmselt pagulas eestlased väga kõrgelt ei hinnanud. Mina ei luge neid üldse selle, nüüd ma olen võtnud paar tükki läbi lugen, need on ajalused romaanid, aga mind huvitas Eesti. Aga Ristikivi nagu läks orienteerus väljapoole ja sellepärast võibolla on ka põhjused, et pagulased teda nii palju huvitanud, aga samas hea kirjanik Kangro andis teda muidugi välja. Ja siin on see saanud nagu teise tähtsuse. Ja ma arvan, võibolla ka sellest, et Eesti nii kaua oli isoleeritud välismaailmast, mida siiski Ristikivi käsitleb. Ivar Grünthal ja Ilmar Laaban olid kaks sellist väga huvitavat isiksust. Ja mõlemad tunneme ligemad. Just, et mõlemad võib-olla ka harmoneeruvad teie maailma vaatega. No igal palju rohkem. Sellepärast, et Ivar Grünthal ja Mana, ajakiri Mana, olid nagu sünonüümsed peaaegu. No Kangrandis tuli mulda välja, seal mõned asjad avaldasime ja siis ka Manas, aga muidugi Mana... sümpatiseeris mulle palju rohkem. Ja Mana oli julgem ja proovis. Manal oli ka see uus idee, et võib arustada ka Eestis ilmunud raamatud. Nii et Mana ümber koondus ju nuke noor seltskond. Aga Mana ilmumise peapõhjus oli ju Sven Alur Reinantsi romaan Naera inimene, mis ilmus Manas, mida Kangro ei annud välja. Ettekäändega, et liiga väike on, aga tegelikult oli sisuline. See on natuke naturalistik kirjeldus Uppsala Eesti pagulaste elust. Sinna ümber koondus ja sinna tuli siis see noor agressiivne Ivo Iliste, ka tõesti noor vihane mees, kes võttis Eesti kirjanduse paaris suures artiklis läbi teatas ja nii edasi. Ja muidugi Laaban tuleb sinna juurde, no Laaban sobis sinna, aga Laaban on täiesti niisugune outsider, niisugune individualist, keda ühtegi purki ei pane, eks ole. Laabaniga me oleme ka hästi läbi saanud, me mõlemad arvastame James Bondi filme näiteks. Ja Laaban kuidagi ees Ameerikas, siis ta võttis piduliku marssi üheks raamatuks, teine oli vist kolgi raamat, mida ta tutustas ja jutustas. Aga no Laaban on üldse nüüd see, ta proovis näiteks kärbse seeni süüa ja vist oli paar nädalat haiglas pärast seda ja tegi igasugust tükke. Aga muidugi ma arvan, et üks Eesti olulisemad luuletajad, no Aleksaare vastand, eks ole, paguluses ja üks nendest, keda rootsed tõesti tundsid, aga võibolla mitte nii palju kui luuletaja, kui kunstitundjana. No tema see häälutamine, see oli... No see on see viimane osa, mida nüüd Jaan Maline, eks ole ka edasi arendav omal viisil. Nii et jah... Aga üldse tal olid tohutud teadmised, ta oleks saanud siin jala peal ükskõik, mis teemal ettekande pidada tähendab. Ja ta on, et kui ta pidas ju ettekande, eks ole, siis ta oli kirjutanud võibolla ühe kolmandiku üle ja rääkis koha peal. Ja temal oli see Ankruketi lõpp on laulu algus, esimene luule kogu, kus on see ood Stalinile, eks ole. Ja seda eestlased on... Natuke rumalat mõnes suhtes, see võeti väga konkreetselt, et see on ood Stalinil, aga tegelikult see on ju sürrealistlik luuletus tähendab. Seda peab hoopis teistmoodi vaatama. Siis ilmus just kodukoldes, et üks kirjutas ühe luuletuse algirjaga ilmatu labane. Kas ole niimoodi, nii et nagu öeldud, Laaban oli kuju omaette.
Ja Clinton muidugi minu meelest, Clinton kui luuletaja mulle meeldis palju rohkem kui Lepik. Lepik oli isamaaline luuletaja Clinton. No Clinton käib põrkunud tagasi nende seksuaali ja erootiliste teemade juurde ja muidu. Aga kui palju pagulaskond Kalvi Lepiku loomingust kaugenes pärast seda, kui ta muutus modernistlikuks? Ei kaugenenud. Ta oli isamaaline luuletaja, ta esines igal pool, nii et mina ütleks, et Kalju Lepiku positsioon oli kindel. Kirjanikud on viletsad ette lugejad esinejad, aga Kalju Lepik ja no Andres Ehin ka näiteks olid väga head. Aga muidu nad üldiselt ei oska ja Kalju Lepik sobis alati igale poole esinema. Aga Slaabani sürrealism oli populaarne pagulaskonna hulgas? Ei. Ei. Nad ei saanud sest aru. Kõik, millest aru ei saadud, seda ei pooldud. See oli liiga keeruline, jah. Et see oli rohkem selline siseringi nali rohkem? Ei, no Laaban oli oma ette, ta liikus rohkem Rootsi ühiskonnas ja niimoodi, et kõik teadsid, kes Laaban on, aga üldiselt selles suures grupis ei. Laabanil on vist ka rootsikeelset loomingut päris palju. Ta on tõlkinud, eks ole, ühte teist päris palju. Nii et, ja aga ta on kirjutanud kunsti kohta artiklid niimoodi, et sel nendes seltskondades on ta tuntud ja ta on ikka veel tuntud. Kui palju oli Rootsi pagulastel kokkupuudet Nõukogude Liidu Rootsi saatkonnaga? Seal oli ka eestlasi. Vähe. Nagu Vello Pohla näiteks. No Vello Pohlat kohtas. Vello Pohla käis meil külas. Ja ta on meil käinud kodus ja annis oma pojale peksa meie trepi peal, sest ta leidis, et poeg tegi lärmi, et väitis, et seal saatkonna koolis oli halb kasvatus. Aga Vello Pohlat kohtasin mina, tähendab, kui ma käisin 67 Tallinnas, siis tuli ikka Veksas ära käia, eks ole. Ja Veksa peakontor oli seal, kus praegu Eesti presidendil on see suur söögituba, presidendi lossis. Seal ma käisin kohvi joomas. Ja seal oli see Randar Hiir oli see peasekretär, KGB major, teatavasti praeguse Eesti Kirjanike Liidu esimehe onu, ema vend. Ja siis rääkisime temaga. Ma tahtsin kohata end vettemad, aga ta ei olnud siin. Uno Laht oli see seal ja siis Vello Pohla oli sinna toodud, no mingi plaan oli ka nendel KGB poistel, sest siis ta oli teel konsuliks Rootsi. Siis ma sain taga kokku. Ja pärast me kohtusime ükskord Rootsis seal Skuklosteri lossis, kui ühe grupiga oli ja siis ükskord käisin nad perega meil, kui ta töötas. Ta siis mana numbrit saada. Ja ta siis tervet mana komplekti saada, aga ta oli ja tellis seda ja mina muidugi, ma olin mana majanduslik esindaja Rootsis. Ja ma muidugi niisama ei saatnud, vaid ma saatsin tähendab niimoodi, et sa pead maksma ära, kui sa võtad postilt vastu. Ja siis tuli kõik tagasi. No, see maksis talle liiga palju raha, eks ole. Ja siis ma elistin saatkonda. Kõned kuulatakse pealt ja nii edasi. Nii et siis ta lasi saata uuesti, tegin samamoodi ja siis ta ostis välja. Aga ma arvan, et ta ei olnud nii õnnelik sellele. Aga siis ära telli. Aga kas suhtlus temaga oli selline umbusklik pigem või usaldus? Ei, no ma teadsin, kes ta oli ja meie, nagu ma ütlesin, meie suhtusime kõigidega. Nii et meie võtsime inimesi inimlikult vastu ja rääkisime ja ei üritanud mingi propagandat teha, tähendab, aga muidugi oma seisukohti ka ei muutnud. Ja eestlastel oli osalt see arvamine, et Eestiga ei tohi läbi käia nii kui Eesti on okkupeeritud. Minul oli see arvamine, et kui sa tahad maad vabastada, siis sa pead sinna minema. Sa pead selle asja käima panema, eks ole? Õõnestama ja nii edasi. Nii et ja võib ju mõlemat teha tegelikult. Ja sellepärast see kuulus selle juurde, et me kõikide käisime läbi, kes aga tahtis, võtsime vastu. Tugev oli Rootsi ühiskonnas üldse külma sõja ajal spioonihirm, sest näiteks isegi Lindgreni Karlssoni lugudes on spiooni teema sisse läinud. No, me arvan, et tavarootsas ei olnud mingi spioonihirmu, aga eestlastel oli. Ja eestlastel on see murdepunkt seal 60. alguses, kui Artur Haaman või mis ta on Juhan Tuldava siin Tartus paljastati, eks ole, kui ta tahtis New Yorki saada ja siia ei ja lasi need õhupallid üles, et kes ta on. Ja siis ta ära auras. Ja pärast seda siis leiti, et kõik, kes sealt tulevad, on spiooni. Ega rootslastel oli hirm näiteks Vene alve laevade vastu, kes... No aga see on palju hilisem, see on 81, kui see läheb seal karile. Mida sa Tuldava siis üritas spioneerida? Seda me ei tea, aga ma arvan, et tema peaülesanne ei olnud üldse see, vaid Eesti pagulasühiskonda sisse elada ja edasi minna Ameerikasse. Venelased töötavad pika aja peal, eks ole. Need kõige paremad, nagu need inglise... Aatom alvelaja spioonid, need olid ju kanadalasteks tehtud ja paari aasta kümne jooksul toetatud. Ja nüüd võeti keegi paljastati, kes oli seal USA's. Eks võib-olla natuke sisemise asju teada saada. Üldiselt oli ju kõik teada siin, sellepärast, et lugedegi lehte ainult.
Ei olnud ju midagi planeerida. No, Rei sai temast kohe aru, kui ta tuli. Sellepärast, et ta oli vist katsunud ennem ühendust võtta ja siis ta tuli Reide juurde kohvi jooma või teed jooma. Ja siis Rei teadis natuke Riiast ja siis ta sai aru, et see Riia, mida Tuldava kirjeldas, see oli KGB Riia, kus see kool ja kus see väljaõppe oli. Ja siis oli Rahvusnõukogus oli ka üks Adele, mis ta nimel Lemberg. Ja tema oskas inglis keelt, ta ütles, et see inglis keel oli täpne KGB kooli inglis keel, mida rääkis Tuldava. Igal juhul Tuldava võeti lahtiste kätega vastu, Rootsi eestlaste esindus võttis ta vastu, Eesti üliõpilaste selts võttis ta vastu liikmise ja nii edasi kõik, aga Rei ütles, et Rahvusnõukogus ainult üle minu laiba. Ja sinna ta ei saanud, kuigi sinna ta tahtis ka. Ja siis ta oli väga edukas, ta tegi teaduslikud tööd, ja siis ostis maja ja nii edasi ja kirjutas kõige parema eesti keele õpiku rootlastel, mis on. Ainult mina reageerisin otse kohe, kus ilmus, et see maakaart, mis seal oli, ei olnud mitte eesti, meil oli alati eesti kaart, see, mis oli 39, eks ole, vaid see oli nõud eesti kaart. Ja see oli sinna ilusti sisse pandud ilma, et keegi reageeris. Aga see õpik on ikkagi veel väga hea. Aga mida ta spioneeris, seda me ju ei tea. Ja siis oli Iimos, oli seal Uppsala ligidal oli Suveti rahva ülikool, kus Eesti noored käisid ja seal ta käis ka õpetama. Nii et ta oli väga populaarne, natuke võibolla napsutas liiga palju. Ja, aga see kriis tuleb alles siis, kui ta tahab Ameerikasse minna ja siis CIA blokeerib seda. Ja siis ta tuleb seal tagasi ja siis need asjad läheb lahti ja siis ta üle Berliini aurab ära. Teine põnev härra oli Andrus Roolaht, kes tegi ka väga kavalat vastupropagandat. Ja no temal olid kõik kätte saadavad, kõik need materjalid ja tema kirjutas see, mis ta nimi on. Rein Kordes. Kordes ja need on umbes samas vaimus nagu need viis lisaköidet. Eesti riike rahvas teises maailmas sõjas on ju need KGB väljandud. Kas teile ka need saabusid? Ja meie saime, aga mitte Eestis. Aga see on nagu faktid ja kommentaarid, need saadeti ilma rahata pakulastele. Aga minul ei saadetud enam pärast seda, kui ma Eestis olin käinud ja pidulik marss oli ilmund, eks ole. Siis lõppes kõik ära koduma ka. Aga Helga isa sai edasi, et ma sain Helga isa käest kõik need kätte ilusti. Nüüd ma ütleks, et need oli niimoodi tehtud. 1/3 tõde, 1/3 pool tõde ja 1/3 lausvale. Niimoodi ilusti segamini. No see on nende aparaadi töö. Aga kui piltide teksid ära võtta, siis olid väga huvitavad. Et mul on nad kõik olemas ja ma olen need asju lugenud üsna palju. Nii et aga see, kes ei tea, sellel muidugi tekib üsna segadus. Aga et nendel oleks mingi poliitiline efekt paguluskonnal, ei. See kõik pandi umbes samasse prügikasti, mõtleks. Mis on saanud sellest Eesti pagulaskonnast Rootsis tänaseks? Nad on varsti 100-aastased, eks ole? Ja noored on üldiselt, noh, Rootsist on räägib peamiselt Rootsi keelt ja Rootsi ühiskonnas ei tegele Eesti asjadega. Need, kes veel Eesti asjaga tegelevad, need on meie vanused. Ja mina olen 80 ju. Nii et võib ütelda, et... See, mis juhtub, see juhtub ikkagi nagu Eesti, konkreetselt Eesti raamatude väljaandmisega ja Eesti... Ei pea enam kaua vastu, eks ole. Eesti maja on, noh, nüüd on saatkond ja niimoodi, aga kui me vaatame, kui palju seal koos käib, eks ole, 20-30 inimest, no selge, et siin kirjanduskool kolma peal ei ole ka alati palju rohkem. See on huviala küsimus. Aga no, päevaleht on oluline sellest, et seal saab teada, kus midagi juhtub. Aga ma ütleks, et see on ime, et üldse midagi veel on. Kui me mõtleme, et see hakkas peale 44, siis on see ju 60 aastat kest. Aga pagulis ei ole ju enam. Me ei olegi pagulased. No, ütleme, et need endised pagulased ja uued eestlased, nemad on rohkem emigrandid. Nii et tegelikult võiks ütelda, et asi on nagu normaalseks muutunud. Ja otsustab ikkagi Eesti tuleviku Eesti ja Eesti rahvas Eestis. Hiljuti oli uudis sellest, kuidas Stockholm Eesti päevaleht ähvardab sulgemine, kuna teljate arvnana mingit teatud kvooti ületa. Kuidas sellega läks? No praegu saadi kokku suure hädaga, nii et see on selleks, et saada riigi toetu. Aga on ikka praegu piiri peal, kui iga aasta on see sama küsimus. See käib selle järgi, kuidas tellitakse ja toetus tellimise ja nii edasi. Häda on ju see, et see 100 000, kes praegu on Eestist välja läinud, ma arvan, et sellest on kindlasti vähemalt 10 000 on Rootsis või rohkem, need ei telli ju seda lehed. Need ei tegel üldse Eesti asjaga.
milline olukord 20 aasta pärast, kas need kunagiste pagulaste järeltulijad on kaotanud oma igasugused suhted ja sidemed Eesti kultuuriga või on veel sellist hingitsemist märgata? Ei, ma ei usu, et see on kadunud. Tähendab, kuna Eesti on olemas, Eestis saab käia, siis need suhted on alles. Tähendab, ja nad teavad, et nad on eestlased. Ei, kui Tallink on olemas ja odavad pilet. Ja üks keelad, rootsi. Keelad siin on väga uhked, et saavad rääkida eesti keelt. Ja. Kõige populaarsemad saatejuhte on Kristjan Luuk, kes oma programmides on Eesti sõnu kasutanud naljasõnadana, eks ole? Ja praegu ta teeb nüüd võistlusprogramme, kus ta maateadust topib sisse ja Eestit sinna sisse topib. Ta oskab eesti keelt, ta peab ennast küll rootsaseks, aga samas ta toob need Eesti momente sisse. Ja ta on pagulast järeltulija? Tema vanemad on kohtad eestlased, jah? Nii et niimoodi võib ütelda, et ei täitsa ära ei kao ja see teadmine, et ma olen Eestist pärit, no meie lastel on ka teadmine, et ma olen Eestist pärit, eks on siin käinud, lapselapsed on siin käinud ja nii edasi, nii et ei niisugust otsa ma ei näe. Keel kaob enne või... Rohkem või vähem, jah, aga siis... nõrgemaks. Aga need suhted jäävad ja siis on ikkagi nii, et tuleb Eestis käia, siis keel võib ju ärgata. Aga ruttu ärkab üles, kui tal on midagi on alles. Kas võib ka niimoodi öelda, et Eesti pagulaskirjanike ajastu, mis algab Gustav Suitsuga siis, kui räägime sünniaastatest, et see ajastu lõpeb enne Helga Nõuga? Ei, Arand Roosiga. Arand Roosiga? Elin Toona. Tema on viimane. Arand Roos on kõige noorem. Arand Roos on sündinud 40, Elin Toona on sündinud 37. Nii et võib praktiliselt, siis on seal vist üks Enn Maripuu seal USA's ja niimoodi nii, et aga jah, et seal on mõned üksikud veel. Aga üldiselt... Ilona Laaman. No Ilona Laaman sai ka 80. Ja ütleme, ta on meie generatsioon. Ja, aga muidugi meie generatsiooniga on lõppenud. Ta on lõppenud juba, ütleme niimoodi. Sest me kirjutame nüüd Eestis ja või avaldame Eestis mõlemal pool õeti nii, et tegelikult pagulaskirjandus lõppes ikkagi praktiliselt 88. Või igal juhul 92, ütleme niimoodi. Need raamatud, mis me praegu kirjutame, ei ole enam pagulaskirjandus. Ja just, ja neid ei olegi, neid kirjutajad enam välja. No Elin Toona on seal Floridas, eks ole. Aga üldiselt on, me võime ühe käes sõrmes lugeda. Aegajalt külastate Eestit. Me elame siin 3 kuud aastas. Ka praegu olete Eestis külas. Mis teil on plaanis teha veel selle reisi osa? Emakeele nädal tuleb, siis ma... 3 kooli ja 1 raamatukogu. 3 koolis ja 1 raamatukogus. Ma arvan, et me oleme siin kokku need aastate jooksul käinud. Räägin lugejatega, kohtan koolis oma... Me oleme siin kokku käinud just 100 raamatukogus ja koolis. Et me liigume väga palju. Me ei ole selle kirjanike liikus, vaid me ka oma ette sõidame. Ja me läheme sinna igale poole, me ei ütle kunagi ära. Kuidas teid vastu võetakse, mida teid kõige rohkem küsitakse koolides ja raamatukogudes? Koolis lapsed ei julge palju küsida. Aga raamatukogudes küll. No kuidas oli pagulaselu, me räägime väga palju oma raamatutest ja põgenemisest, ikka see põgenemise juht tuleb tagasi. Ma ütleks, et väga hästi võetakse igal vastu ja need, kes tulevad, need on ju keskmise ja vanema generatsiooni naised. Mehed üldiselt ei näita, et vallavanem võibolla tuleb, eks ole, aga muidu mitte. Need, kes kannavad, ma ütleks, et naised on need Eesti kultuuri peakandjad. Nii, mul on üks põnev foto, selline. Kus see on pärit? See on üsna varakult. Kas on 94 või isegi enne? Jah, kirjutama autogramm veel ka. Nii. Kuhu poole ta kirjutas seal taha? Peale. Me rääksime kirjanikud nagu rockstarid. Sa pead pildi peale kirjutama veel ka? Jah. Ma kirjutan siia siis. Minul on nüüd uss. See on arst ja allkiri, kuna retsepte nii palju kirjutanud.